Umi ureuëng syiek lôn, bicara sambong silaturahmi. Yang pertama sambong silaturahmi dengan orang tua. Ngon ureuëng syiek. Bék uroe nyoe ban ka kaya bacut ka tinggai kota ka beu-o woe gampông. Geukheun lé mak aneuëk, "Na lôn mak, singoh mak meugang uroe raya lusa neuk na kawoe." "Aduh mak, abang nggak bisa pulang. Ini mak kan liburnya cuma 2 hari, tanggung kali pulangnya. Kan ini masuk dinas lagi, catok paléh." Ék neurumpok sôk bajée dinas meuhana geupeukuliah lé ureuëng syiek. Ék jeuet keu teuntra meuhana gak jok lé ureuëng syiek. Ék jeuet keu polisi meuhana gak jok ureuëng syiek. Ék item sibok lam kantô nyan meuhana geupeukuliah lé ma lé yah jameun. Ka jeuet bék congklak that jeuet keu aneuëk. Tanyoe jinoe udeb mangat, kana pangkat dalam donya, na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula, beureukat mata nyang hantom thô, sabe neuro neumo ba-e ayah po ma. Lheueh seumbahyang neuleueng jaroe, wahé po aneuëk kamoe mubahgia. Soe nyang ék boh yum ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuëk, "Ya Allah, neubantu aneuëk lôn, ya Allah, teungoh suson skripsi. Neubantu aneuëk lôn, ya Allah, nyang teungoh duek bak dayah. Neubantu aneuëk lôn, ya Allah, beusukses bak kuliah, beumeurumpok sarjana. Neubri aneuëk lôn beulewat peugawée, ya Allah." Ie mata ma nyang ro hana soe neuk boh yum. Nyang keujeuet abu ayah mak, limong boh ie nyang na bak mak tak bisa kita bayarkan walau dengan berlian, walau dengan intan permata. Yang pertama, air ketuban yang bicah watée melahirkan. Yang kedua, ie darah nyang ro watée geupeulahé tanyoe. Nyang keulhée, ie susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuëk. Nyang keulimong, ie ruôh nyang jiteubiet bak tuboh ma kana déh doh deumi aneuëk. Na soe boh yum? Na soe boh yum? Nyang keujeuet geubeudôh sidroe sahabat meurumpok ngon Rasulullah. "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah, ummuka? Soe hebat mak ngon ayah, ummuka? Soe hebat mak ngon ayah, ummuka? Soe hebat mak ngon ayah, abuka?" Lhée goe Nabi seuôt keu mak, sigoe keu a. Soe hebat, lhée goe hebat mak tabandeng a. Lhée goe keu mak, saboh keu a. Lhée boh mak, saboh a. Oh, ka meunan. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Kuteupue ilée mah sengaja kubalek cit. Keumpat, keujeuet ka na ikheun-kheun lé awak nyoe. Ibu derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan dan menyusui. Nyang keujeuet aneuëk agam, teuwoe rumoh jok péng keu mak ngon keu yah, beuleu keu mak ngon keu yah. Keu mak 75, keu yah 50. Geukheun lé yah, "Le keu ma ka goe ngon keu lôn?" Neuseuôt lé droen, "Lôn lhée macam. Mengandung, melahirkan, menyusui. Ayah cuma satu. Pengen le, lagée lôn lah." Ha, nyan teuh neukheun meunan, neueu lakoe neupageuduek. Dan dub na umu geuh. Meunyoe retak-retak nyoe bék neukheun sapeue, u luwa ipo neuh. Bukai lé, woe bak sot. Meunyoe meunan hargai orang tu. Nyoe lôn mohon bak ureuëng agam. Ayah-ayah, abang-abang, ci renungkan siat. Uroe nyoe tameukat tatem, tajak u blang tatem, tamutôh tatem, takeureuja tatem. Kenapa rezeki yang kita dapatkan hanya pas-pasan? Kadang seb keunoe han seb keudeh, cok inoe tôb keudeh, nyoe peue kon? Uroe nyoe nyang meunan udeb peue kon? Mutang inoe tôb keudeh, mutang ideh tôb keudeh. Gali lobang tutup lobang, minta duit tutup utang. Gali lobang tutup lobang, minta duit tutup utang. Mita péng uroe malam, top kredit jilbab peurumoh. Mita péng uroe malam, peurak top kredit lip peurumoh. Hanjeuet lip biasa, beu-Maybelline. Pat tinggai, lam puja. Lip Maybelline. Eh, cocok. Itanyoe mak nyang gampông-gampông lip hana peue meucéh-meucéh that dari. Bungong-bungong limeng pleue ju ilée. Hana bungong limeng kalon, peue kan, cèt-cèt sinyak jak sikula pleue ju. Bukai lé, bu bèk beungèh keu lôn deungoe lé kupeugah. Nyoe mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Deungoe keunoe, pengen mudah rezeki, buka mata uroe beungoh ngon ridha orang tua, neutôp mata uroe seupôt deungon ridha orang tu. Ban beungoh mak neutoe inoe, nyoe pat i lam puja, inan i lam reh, inan i lateuk, ék tajak ngon Honda. Beungoh sambilan jak keureuja tamong bak mak siat, untông mantong na ureueng tuha nyan siurat teuk. Hana péng ngon bloe kueh, tak masalah, woe droe tok. Kiban umi sehat? Alhamdulillah sehat neuk. Mak, doa keu lôn mak beuh, lôn jak keureuja, göt neuk, seunang até mak. Beungoh sigoe seupôt sigoe, mak teuh jiôh hai pat i Sigli, cok HP telepon. "Assalamualaikum Umi." "Waalaikumsalam." "Sehat neuk Umi?" "Alhamdulillah, kok göt sehat." "Ayah kiban, na göt teungeut?" "Ayah kah kok göt teungeut, tuboh-tuboh tan." Beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang até orang tu. Abang, manusia yang paling keramat lam donya, walaupun dia bukan ahli ibadah, walaupun dia bukan orang alim, tak pernah mondok di pesantren, dia bukan orang taat, itulah seorang ibu. Nyan ma teuh ureueng keuramat, walau gobnyan paléh, walau hana geuseumayang, walau hana geupuasa, ibu itu manusia keramat. Lôn peugah contoh. Duek lom, kahé. Inoe kan, tabeudôh lom treuk. Kheun teungku soe dakwah, han uroe teungku tumbon-tumbon beudôh-beudôh duek. Sabab mandum na nan, Teungku Mulyadi jameun geukheun si kaméng, ka Teungku Mulyadi si kaméng. Bukai lé. Mak ureueng syik lôn nyang ulôn tuan peumulia. Beungoh sigoe teuingat keu mak, seupôt sigoe teuingat keu mak. Nyoe cuba sama-sama tareunungkan. Ôt na cinta keu mak, ôt na sayang keu mak. Umi, lôn mohon bak droeneuh ban bandum. Kamoe ureueng agam, kamoe lakoe ureueng dok, ureueng lalée. Neupeuingat lé droeneuh, leubeh-leubeh teukarab mak meugang. Ayah, singoh mak meugang, Ayah. Ayah neukirém péng bacut keu mak u gampông. Adakala Ayah, singoh beungoh sama-sama tajak u pasai, tabloe eungkôt sie keu droe teuh bacut, keu mak bacut, taintat keudeh u gampông, nyoe peurumoh nyang meuakhlak. Iseuôt lakoe. Hana péng. Nyoe pat na péng 20 ribèe. Andai kata droeneuh ureueng inong na péng neuh, neukheun bak ayah, "Ayah, na lôn keubah-keubah péng, Ayah. Jak tajak u keudè tabloe eungkôt sie ngon péng lôn, takirém keudeh keu mak u gampông." Nyoe peurumoh nyang luar biasa. Neutée beungoh lakoe geujak keureuja, lakoe droeneuh keupala sikula, keupala dinas pulan, dinas pulen, dosen, bak kantô camat, teuk meukatok, nyan beungoh lakoe geusôk bajèe, lagèe bajèe jah lôn seulagaan. Neukheun bak lakoe, neumat bajèe lakoe meunoe neumat. "Ayah, han neurumpok sôk bajèe putéh nyoe neukeureuja bak rumoh sakét, Ayah. Han neurumpok sôk bajèe coklat nyoe neukeureuja bak kantô camat. Han neurumpok sôk bajèe nyoe jeuet keu dosen, jeuet keu teuntra, jeuet keu polisi. Kalaulah mak ngon abu droeneuh jameun hana geupeukuliah droeneuh. Ayah, gaji sibuleuen droeneuh 7 juta. Sibuleuen 5 juta, padum juta na ayah jok keu mak u gampông?" Ci tunyok jaroe soe na peurumoh nyang lagèe nyan inoe. Ci tunyok. Piôh. Meuleubeh keu lakoe, keu ma lakoe, meupép-pép hana piôh-piôh. Na ureueng agam uroe nyoe, yö geukeunong ngon geuburông brat yö geupeurumoh. Geuneuk woe bak mak geuh payah meurumpok ngon komandan, payah hormat. Ho teuh, Dek? Na lôn, Bang. Hana kuteukon, Dek, keuh mulai buklam kot teuingat lôn keu mak. Reuncana lôn nak woe u gampông siat u Sigli jinoe lheueh suboh. Eunteuk seupôt lôn balek lom. Ikheun lé awak inong, "Abang bèk woe uroe nyoe. Lusa abang woe." Pakon meunan, mamak dinas. Itu si abang siapa jemput sekolah? Hai lôn teuingat lôn keu mak, "Ayah, lusa neuwoe." Uroe nyoe teuingat, lusa yue woe, ho utai. Bit tapeugah ilôn pokok jih kuwoe uroe nyoe, itumpang ju keu ieng. Neupiléh lôn peue neupiléh ma neuh? Nyoe walaupun hana, pi lôn yakin ilam cue nyoe hana ureueng inong brôk akai meunan. Meuseue na. Watèe ka ikheun lé inong, "Hai bang, neupiléh lôn peue neupiléh mak neuh? Nyan bajèe neuh lôn bloe, honda neuh ék lôn bloe." Meunyoe nyan ikheun, tanyoe agam beumeuagam bèk lagèe bencong. Bak ulèe geusu, "Aduh, istriku terpalis. Mak nyan ureueng peulahé lôn, hai peurumoh lôn. Meuninggai mak ku hana mak ku laén. Uroe nyoe kah han ka tueng lôn, uroe nyoe kucre keuh 10 awak laén mantong item ngon lôn. Walaupun hi ku itam-itam na soe tueng ku mantong." Meunan ladôm kan, neupiléh lôn, peue neupiléh ma neuh? Peurumoh anggota dewan. Moto Fortuner bak jaroe, Pajero, leumiek takue ureueng agam. Lôn piléh gata. Nyan meunyoe na agam model nyan ilam puja, neukoh agam-agam neujok kasée. Muphom? Po mak tanggong sibungong meulu sithon, po ma hana mangat bu, neuduek neudang ngon neuéh, po ma hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutu. Jasa po ma ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po ma ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Hargai orang tuamu. Muliakan orang tuamu. Rezeki akan melimpah Allah berikan kepadamu. Muphom? Umi, na beungéh neuh? Alhamdulillah. Buka. Yang kedua, nikmat yang paling besar lahirnya Nabi Muhammad adalah memperjuangkan harkat martabat perempuan. Wanita begitu mulia, wanita begitu hebat setelah lahirnya Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi, ureueng inong hana yum, hana hareuga. Ngon yum abée mantong meuyum abée ngon ureueng inong. Ngon yum keurupuek mantong meuhai yum keurupuek ngon ureueng inong. Nyang ka jeuet neudeungoe beugét malam nyoe, leubeh-leubeh nyang ka jeuet keu seleb. Seleb sakét. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Yoh gohlom lahé Nabi, ureueng inong hana yum. Begitu lahé bayi inong, icok, ikueh uruek, itanom udeb-udeb. Teumasok nyang poh aneuk inong udeb-udeb Saidina, kon Usman, Umar. Watée lahé aneuk hana geuteupeue inong ngon agam, kareuna Saidina Umar lalée lam prang. Paih rayeuk bahasa tanyoe kira-kira 3 thon 4 thon, geuteupeue treuk aneuk geuh inong. Geucok aneuk geuba u likot moh geukueh uruek. Teungoh geukueh-kueh uruek ikheun lé aneuk, "Ayah, keupeue ayah kueh uruek?" Hana geuseuôt lé Umar, geukueh aju-aju. Watée ka lhok geukueh, janggot meulabô ngon abée, isampoh janggot Umar lé aneuëk geuh. Watée ka gét lhok geucok aneuëk geutanom udeb-udeb. Nyoe ban keujam jahiliyah, nyoe ban nistanya peukeurjaan jahiliyah. Pakon ureuëng inong hana yum bak pandangan jahiliyah? Jawabannya, perempuan tak bisa dibawa perang. Yang kedua, perempuan menjadi aib lam keluarga. Makanya aneuëk inong ipoh masa jahiliyah. Lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memperjuangkan oleh Rasulullah harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat setelah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet tanyoe agam nyang hana meupeue-peue sapeue hanjeuet deuk-deuk ureuëng inong. Tak boleh bentak-bentak perempuan. Kenapa? Wanita, perempuan makhluk yang paling lemah. Perempuan makhluk halus. Jén nyoe. Tapi sang nyoe jén gurée. Itanyoe teungku kupiah icok ulée tajak lam pasai, tedeuh jén nyan rhot kupiah tanyoe. Umi, tolong kheun jén na beungéh na. Ibu nggak usah marah. Kenapa kami laki-laki tak bisa hidup tanpa dirimu, wahai jin? Lakoe gadôh péng nyang kéh luweue nyang keu tuyul nyan tukang cok. Ureuëng inong nyang cok-cok péng lakoe nyang kéh luweue watée seumeurah, dosa. Huköm cok hareuem, ureuëng cok geupeunan pancuri. Man teungku ata lakoe droe teuh? Kan dikheun lé awak nyoe suami, semua uang milik, jak lampôh soe jak. Ilakoe teusut leubo mita péng, mangat raya kan. Ha, kalon keunoe. Ureuëng inong nyang jeuet cok ata lakoe cuma sipeue jatah nafkah per uroe. Meuseu siuroe geubi péng lakoe meuseu 50 ribée. Meunyoe 50 ribée lakoe tem bi péng keu peurumoh siuroe, lam uroe den-den. Ku seunangéh sidroe khém. Nyoe nyang weueh teumeu 1000 tan siuroe. Nyan, siuroe meuhana teugeubi péng lakoe, nyan jeuet cu ubé kadar 50 ribée. Nyoe lam kawan nyoe nyang ka peunah cok-cok péng lakoe watée seumeurah kan, enteuk woe lakée meuáh. Nyang ka dok that khém sang peungalaman sang. Nyan teuk woe meurumpok ngon ayah duek tikui ju. Pakon ka klik. Ayah. Siminggu lhée goe kurah bajée droeneuh. Paleng dit 20 ribée sabé udeumu. Uroe nyan peureunah sigoe ayah kan. 300 ribée, kupeuseungab droe baju. Tanyoe kuteupeue, i Teungku Murdu, aléh keupeue ka peugah nyan gobnyan. Dak mana geupeugah, singoh beungoh keuneuk cok lom. Lakée meuáh bak lakoe. Perempuan hebat beureukat Nabi Muhammad. Jeulamé teumeuhai beureukat Rasulullah. Lam puja, padum pasaran jeulamé. 20. Aci kalon hi 20. Mak, meunyoe bit 20 manyam, eu cok awak nyan nyan. Neupeutreun. Sayang teuh. Adoh preh-preh beureutoh cit, hana macam beureutoh. Ilong kan, ilong kalon aneuk muda weueh lom. Gohlom keurija, gohlom meukawen ngon yah sadum umu hi ka. Misé kuneng jih ngon misé yah hi. Hék that mita péng. Aneuk muda, bék rhot mental. Jangankan 20, 30 taba, nyang peunteng barang cocok. Peue makna barang cocok? Deungoe lé ya. Bék jeulamé 20 manyam model peurumoh larak dua barku. Reudok hai teupeu kilat leubeh lom. Tayue jak ukeue, ijak u dapu. Tayue rhah pingan ipajoh bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu. Sibuleuen sigoe ba bak peunghulu. Akhé thon jok pulang keu ma geukuru goe 20 manyam. Simanyam waita paitoh. Aneuk muda nyang gohlom kawen deungoe keunoe. Kupeurunoe cara mita awak inong nak bék meuramah. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Ya, nyoe ka kukeunan tok. Nyoe keunan tok kukeunan ulèe. Nyang peurtama mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak bèk tuwoe tapuwoe. Bèk na jak keunoe keudè lam ateueh ka deungoe awak inong lam ateueh. Woe keunoe rumoh kheun mak sinyak, "Ho ma keuh?" Jéh. Bunoe mak kon ngon ayah, "Ya Allah, tinggai mak keuh lam ateueh." Nyan pakon sampai tinggai peurumoh, efek warna hana jeulaih. Nyang peurtama, mita awak inong beulagak. Lagak relatif, asai ka lagak bak droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Nyang peunteng bak droe ka hi Syahrini, let's go. Walaupun tanyong bak Teungku Imum, hi meutokrok seumeunan. Sigohlom mita aneuk gob lagak, lhoh droe bak kaca. Nyan cit igoe matic peue manual. Meunyoe kira-kira hi lagèe ulèe moto 300, mita awak inong geuh leubeh-leubeh. Nyoe kan hi lagèe hi 300 mupok, awak inong beulagèe Innova Reborn. Hasé. Yo. Nyang keudua, mita dara barô bi maliha, nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhèe bi nasabiha, kalon keuturonan. Pakiban silsilah keuluwarga mak jih, pakiban ayah jih. Na nyang peugah bèk sampai meukawen ngon silsilah lamiet. Nyang keudua, surah bi nasabiha, mita ureueng inong nyang le bijèh keuturonan. Tanyong bak jih aneuk keupadub, "Lakèe meu'ah, gata aneuk keupadub?" "Lôn bang aneuk keuphon." "Na adoe keuh?" "Lôn sidroe tok." Kheun bak jih, "Meunyoe sidroe tok, kaseb manoe lé, untuk ku pike lom." Tanyong saboh treuk, "Gata aneuk keupadub?" "Lôn bang aneuk keulimong." "Pakon?" "Na adoe keuh?" "15 treuk likot." Karena tujuan meukawen untuk peule umat Muhammad. Meukawen untuk nak le aneuk. Deungon jih le silsilah, le rumoh tangga, bak adat tanyoe le aneuk. Nyoe hadih teungku. "Tanakahu wa tanasalu," neukheun Nabi. Meunikah lé gata, meuaneuk beule-le. Dub na le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na bu, meunyoe bak meuaneuk neuuseuha bu. Meudua boh sapo, han ék neubeudôh lé, neuseuk nyang keunan beutrok. Nyan ureueng inong, teuh lôn peugah meuaneuk beule-le, bèk beungèh keu lôn. "Eh, Teungku mangat mantong nyang jra gob." Mak, na hék meulahirkan mi? Na hék mi? Pakon hék, rayeuk hak geubri lé Allah. Putra hak sigoe meulahirkan, sigoe duroh ubena dosa. Sigoe meulahirkan, sigoe duroh dau. Nyang keujeuet meunyoe na lam kawan nyoe ureueng inong nyang le dosa, eunteuk woe peugah bak ayah. "Ayah, mamak kan kot jai dosa." Meunyoe lakoe na geudeungoe dakwah, oke. Meuseu hana geudeungoe dakwah, "Ayah, mamak kot jai dosa." "Man dosa kah pur salon?" Nyang pengen lôn ka lumboi sa, lumboi dua, lumboi lhèe, nyang keujeuet bèk deungoe sikan lumboi peuet. Diniha, nyang na agama. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana muphom agama. Pakon hai aneuk muda payah mita awak inong nyang muphom agama? Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk, carông han carông aneuk tergantung bak peurumoh. Meunyoe mak jih carông, aneuk jih carông, meunyoe mak jih teungak-ngak, aneuk jih nggik-nggik. Sikalon mak jameun cukôp carông-carông. Mak, seucontoh kamoe Pidie lalée péh-péh keureupuk mulieng. Iyup moh teungoh péh keureupuk mulieng, teungoh peurunoe sinyak. Rukon iman hai aneuk nam peukara. Iseuôt lé aneuk, "Nyong-nyong." Sambông lé mak lom. Pertama phon percaya Allah Taala beutôi-beutôi. Mak jameun. Pasoe sinyak lam ayôn. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, lam ayôn geupeurunoe aneuk geuh. Adakala lam ayôn wujud ada, qidam sedia, baqa kekal, mak jameun. Mak jinoe. Peulom mak lam thon nyoe sik le ilhab ngon paih. Teuroe, eu hana ureuëng rumoh, cok HP peuduek bak kaca. Adakala sibak aneuëk yue mak HP, "Kakak, videoin mamak bentar nak. Mau balas VT orang." Peuduek HP, imat lé aneuëk, "Mak, mubuet ju." "Abang banting dedek bang." Allah karim. Na nyang modal tidak mak bak dapu ju sambilan romroh, sambilan sapoh abée ngon piampoh, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Ya Allah. Nyang sikok-sikok bagi, nyang tupat cok keudroe. Brat pungo. Nyoe lawét nyoe lôn kalon, lôn kalon lawét nyoe. Adek cinta berat, sini dong dekat-dekat. Ancô lheueh. Sibuleuen nyang ka likot brat lam sakét, begitu Syuli. Ya Allah. Umi, lôn mohon bak droeneuh, droeneuh seorang ibu nampakkan karakter ibu terhadap anak-anakmu. Engkau seorang ibu, contoh teladan bagi anak-anakmu. Jangan engkau salahkan anakmu karena akhlakmu yang jelek engkau nampakkan di hadapan anakmu. Gohlom siap jeuet keu ma, ka abéh jeuet keu ma dum. Soe keuh beutôi ya? Dak eu mak uroe nyoe odu bangga keudeh. Lakoe keunong lu puntông. Teuseupôt wét-wét ngon Nmax trok u lateuk. Lu puntông keunong kacamata itam binoe. Lagée ôm taseureukah lampu mirah. Peurumoh likot luweue legging. Um lakoe, um kosmos lakoe. Kosmos. Tapike kan bahagia that, salah total. Lakoe luweue puntông, peurumoh luweue keutat. Tanggong jaweueb uroe akhirat. Nyang keujeuet mita ureueng inong nyang muphom agama. Muphom? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Lom. Jak u keudè bloe kasét Rhoma peuduek rumoh. Lôn tanyong ureueng inong lam puja na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Man ahabba syai'a katsura dzikruh. Cit barangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta neuh keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Bagah. Ureueng inong, ureueng inong hana kah? Pakon hana? Jai that nunggu. Beu. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Boh bèk ilèe. Deungoe ilèe lôn peugah keuleubehan seulaweuet nak jeumot. Allah yang perintahkan salat, Allah yang perintahkan puasa, Allah yang perintahkan tunai zakat, tunai haji. Tetapi semua itu Allah perintahkan, Allah tak mengerjakan. Allah na geuseumbahyang, mi? Na geuseumbahyang Allah? Hai, peue ya neuseuôt? Hai, Allah na geuseumbahyang? Na geupuasa? Kadang na meurumpok ngon droe na buka puasa sigoe-goe hana? Tapi bicara salawat, leubeh awal Allah kerjakan, baru neupeurintahkan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Baru neuperintahkan, "Hai orang-orang beriman, selawat kamu kepada Muhammad." Muhammad itu kekasih, Habibal, kekasih Allah. Cit barangkasoe nyang meuseulaweuet kepada Muhammad sama dengan kita mendukung Allah untuk memberikan rahmatnya, kesempurnaannya kepada kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dubna hebat Nabi Muhammad. Nabi yang pertama diciptakan itulah Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam memakan sesuatu yang Allah larang di syurga. Karena dirayu oleh iblis, akhirnya Adam memakan buah khuldi. Allah murka kepada Adam. Adam Allah usir dari syurga bersama Siti Hawa. Yang satunya di Hindi, yang satunya di Jeddah. Nabi Adam neusujud selama 300 tahun. Dalam riwayat, 100 tahun beliau menangis tak henti-hentinya. Hingga ie mata Adam jeuet keu krueng. Bak ie mata Adam itimoh bak cengkeh dan itimoh bak kayu manis nyang neumagun kulét manéh. Asal muasal bak ie mata Adam. Istighfar Nabi Adam meuthon-thon, meureutoh thon, tapi dosa Adam tak diampuni. Pakiban istighfar Nabi Adam? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan sabe-sabe neukheun Nabi Adam, tapi hana neupeuamphon lé Allah. Pajan dosa Adam neuampuni oleh Allah? Setelah Adam bertawasul dengan Nabi Muhammad. Ini menjadi dalil boleh tawasul, karena ada kelompok di Aceh yang membid'ahkan tawasul, yang mensyirikkan tawasul. Hanjeuet jak tawasul, syirik. Tajak bak kubu Abu Ilati, "Ya Allah, neubi ya Allah beureukat Abu, udeb kamoe bujroh." Nyan hanjeuet, syirik. Meunyoe tapeugah syirik, awai Nabi Adam syirik. Karena Nabi Adam geusadeue droe geuh bak Nabi Muhammad, "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum Kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn, manakala neutiupkan roh lôn, teubleuet mata lôn, terukir indah di tiang arasy, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalaulah Muhammad itu tak mulia, tak mungkin Engkau sandarkan, ya Allah, namamu dengan nama Muhammad." Neuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad. Na hebat Nabi Muhammad? Na hayeue Nabi Muhammad? Na bangga jeuet keu umat Muhammad? Umat-umat Nabi, Nabi awai hanjeuet ilée tamong syeuruga meunyoe umat Muhammad gohlom tamong syeuruga. Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi. Hai, ubit-ubit lôn, lôn deungoe i meulasah teuseupôt, dang-dang ikamat, geubeudôh Abu Amae, Abu Aliyah, Abu Syu'ib lam gampông. Lheueh azan Maghrib meugeumat teuk mim. Sallallahu wasallama. Ludoe ka geukheun ngon basa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Na inoe, na inoe. Jeuet na umi. Aci kheun, satu, dua, tiga, seutia that-that. Neujak cok umat di apui tutong. Di nabi laén ka neupeuleueh droe. Neukheun bak tanyoe nafsi-nafsi nyang seutia nibak watée nyan, janjongan alam Rasul Mustafa nyang seutia nibak watée nyan, janjongan alam Rasul Mustafa. Hai. Ubit-ubit lôn, kamoe meuwoe beuet malam meupép-pép ata nyan bak abah mu. Lam yatanim qattu Taha mutlaqan abada. Nyan bak abah kamoe jameun. Nabi neuyue péh geuneudra tanda prang ngon si kafé. Nyan bak abah kamoe. Aneuk miet lawét nyoe nyan bak abah. Tiara. Ya kan nyan bak abah. Jika kau bertemu aku begini, berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara. Aneuk peugah preh lé, hana lé kabeh. Sang ubena pendakwah di Aceh paléng ranco keu kèe sang. Buka ilée. Ureuëng nyoe ka geuteupeue ranco, tapi geundang nyang ranco lah, buka. Nyoe sesat umat ubena gara-gara lôn, buka. Buka ilée mak, perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Droeneuh ureuëng inong, kok mangat neupatéh baroe neumagun, magun maulid. Sira neutek-tek manok, neugulé-gulé manok lam alat. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Cok aweuek troh eungkot. Sab nan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Singoh beungoh cok piampoh sampoh, bro. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Broh abéh seulaweuet meurumpok. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Imamar Rusli, ya sanadi Allah, Allah, anta babullahi mu'tamadi, fabidunyaya wal akhirati, Allah, Allah, ya Rasulullah, khudh biyadi. Sinyak teungeut lakoe meugrong-grong. Nyoe bak abah cit lagu tok-tok pungo ngon lagu. Nyang muda-muda teuh galau, dalam sepiku kaulah candaku. Nyang tuha-tuha murut droe keu tuha. Teuingat lakoe ka almarhum ka lhèe thôn kalon lé poto prawedding jameun. Hanya dia, ya Allah. Mulai malam nyoe perbanyak solat. Neutem meuseulaweuet ngon lôn meusigoe meudua menit. Beutôi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibus salam. Salawatullah alaika. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, Ya arusal khafiqaini, ya muayyada, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Mangat. Perbanyakkan selawat di rumoh. Dah, buka ilée. Apa padub? Geutak trép ijak jeuem nyoe ko. Nyang keulhèe, nikmat lahir Nabi Muhammad membawa Islam sebagai agama. Tantangan, rintangan, begitu pahitnya Rasulullah dalam menyampaikan Islam, karena yang menjadi musuh Nabi, yang menjadi lawan Nabi dalam berdakwah bukan orang lain, tapi pamannya sendiri, Abu Lahab ngon Abu Jahai. Geuatô strategi lé Rasulullah, geupeugöt program-program nyang gèt lé Nabi, teutap ipeureuloh lé Abu Jahai ngon Abu Lahab. Nyang keujeuet ho neutokoh lam puja. Sifeuet Abu Lahab ngon Abu Jahai euntak ngon uroe nyoe na lam gampông. Ka paih geupeugöt gampông lé Pak Geuchik, ka duek rapat tokoh-tokoh, na dua droe tukang cutniet-cutniet bak keude kupi. Apa aneh meunan beutôi. Ka ureueng nyang kupeugah ilôn meulasah bèk lagèe nyan. Nyoe lagèe nyoe geureubang nyang beutôi, lagèe nyan jak peugah-peugah dan. Nyan sip na, nyang keujeuet lôn mohon bak Teungku Imum, bak tokoh-tokoh. Lam kawan tulo tot pasti na tulo putéh ulèe dua boh. Nyoe geutanyoe nyang gotong royong Maulid uroe nyoe saba. Nyoe lam gotong royong kerja sama walau tak sama kerja. Nyang pungui nyoe, pungui nyoe, nyang piléh broh, piléh broh, nyang pasang tenda, pasang tenda, nyang pungui meja, pungui meja, nyang sibok ngon spanduk, ngon spanduk. Na ladôm sibok nyan dua peue sagai. Tunyok, tunyok. Cok nyoe ka ba keudeh, cok ideh ka peuduek keudeh, ya ideh ka ba keudeh. Buet keutan. Cok nyoe, udah sagai. Nyan teutap na, maka panitia saba. Bukai lé, Nabi watèe geuba Islam, Islam nyoe gambaran jih lagèe tanyoe cangkuéh. Meunyoe neujak u Meureudu na neubloe adé kak na. Watèe neucangkuéh beuntuk jih runcing, nyoe bukon? Cincu, rayeuk dan cincu. Nyan keuh meunan Islam nyang neuba lé Nabi. Watèe Nabi geuba Islam ubeuet, berkembang, berkembang dan berkembang. Akhirnya Islam kembali, kembali cincu dan cincu. Di Makkah Nabi neudakwah 13 thon. 3 thon nyang neujak rumoh keu rumoh, neujak thok-thok pintoe rumoh. Secara sirriyah, teuthom-teuthom. Setelah itu datang perintah Allah lewat Jibril, dakwah secara jihar. Nabi berdakwah jihar 10 thon di Makkah. Lalu Nabi hijrah ke Madinah. 10 thon neudakwah di Madinah. Nabi wafat di Madinah. Deungoe lôn peugah wafeuet Nabi bacut. Meunyoe beureukan bak dakwah nyang sering deungoe proses lahé Nabi. Inoe proses wafeuet. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi na peuet droe ureueng nyang terlibat. Nyang pertama Aminah, nyang keudua Asyifa. Asyifa nyoe bidan, Asiyah ngon Maryam dari syurga. Nyang keulhèe Halimatus Sa'diyah, nyang keupeuet Suwaibah Aslamiyah. Ureueng nyang tem peugöt mulod geubi peuet boh nyoe lé Allah. Aminah udép akan aman. Asyifa menjadi obat. Pasti ureueng khanduri mulod teunang jiwa. Nyang keulhèe Suwaibah, makna Suwaibah nyan pahala, meurumpok pahala. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, makna Sa'di, keberuntungan. Aminah sidroe perempuan nyang paleng gét akhlak. Nyang keujeuet aneuk dara nyang na lam puja beulagée Aminah. Na, insya Allah. Aminah sidroe dara lam duson nyang anggon maméh meupeusona, meubudi, akhlak sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupéh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, ikot tauladan bak Aminah. Hai dara lôn gaséh, ikot tauladan bak Aminah. Aminah, watée trok seulangké blah Abdullah, Aminah neumusom. Han geupeudeuh droe geuh. Geuyue ék lé mak lé ayah geuh bateuh na ituri lé seulangké, han geuék Aminah. Aneuk tanyoe, neuk ka ék u bateuh, barô geupeugah rinyeun sa keutujoh igrob. Peulom lawét nyoe ka tunangan-tunangan kon lé ala ureuëng Islam. Model tunangan uroe nyoe sie kaméng-kaméng bi bu-bu kureueng, silahkan. Nyang sakét that bak na peugét hias lom. Pungui, peuduek kursi, peugét inan lambang cincin pulok dua. Meuseu nak nang Fitri, na anak gam Jamal, fit and jam. Jak aneuk lheueh geupeugah haba ureuëng tuha, beudôh calon linto barô, pusok incien bak dara barô. Nyan kon huköm Islam. Lôn mohon bak tokoh lam puja, andai kata masyarakat lam puja geupeutunangan aneuk geumodel nyan, raneuk tokoh bék neutem jak bah geupreh keudroe geunan. Muphom? Nyoe keuh nyoe akhé zaman, Islam, Islam, tapi udeb meubudaya kafé. Ka muphom? Peue seungab na? Biasa teuh seungab dua peue. Meunyoe kon na, ka keuh pura-pura hana. Nyang ka jeuet piôh. Meunyoe roh na tokoh nyoe nyang preh tunangan nyan, ikeue mata tokoh lagée nyan, awai tokoh lam neuraka. Insya Allah. Hai Pak Geuchik na inan, Ku Imum na inan, geunonton ipusok incien, hana geutam. Insya Allah, sapat ngon Fir'aun teungoh. Ka muphom? Kan bék hana rhot keu tokoh sagai, beurhot sibacut. Ata buet dakwah peusit maka seumih-seumih ulée gob tok. Bukan. Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan peumulia, woe bak sot. Rasulullah lheueh treun ayat nyang teurakhir, Nabi lheueh nyan sakét. Sakét Nabi kon teubaréng ateueh tika éh, kon hana beudôh-beudôh. Sakét Nabi hanya seukeudar deumam. Nyang brat sakét Nabi adalah bak uroe Nabi keuneuk wafeuet. Deungoe beugét mi meutuwah ayah. Watée Nabi keuneuk wafeuet timang bak uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana bak watée nyan suboh neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal, Nabi gohlom trok u masjid. Geutanyong lé Abu Bakar, pakon Rasulullah gohlom trok u masjid? Maka Bilal neuplueng neujak bak rumoh Rasulullah. Watée trok keudeh bak rumoh Rasulullah, neukalon Nabi teungoh leumoh that-that. Neukheun lé Nabi, "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tasampaikan amanah lôn bak Abu Bakar, yue dong imum suboh nyoe geulantoe ulôn bak Abu Bakar." Neuplueng Bilal u masjid dengan wajahnya yang menangis, menyampaikan amanah itu kepada Abu Bakar. Di ketika Abu Bakar mendengarnya, Abu Bakar syok, jatuh dan pingsan. Pakon Abu Bakar sampai pingsan? Yang pertama, Muhammad itu sahabatnya. Yang kedua, menantunya. Watée Abu Bakar ka rubah lam masjid karu, Nabi épat i rumoh, maka Nabi bak geuéh nyan neubeudôh nyang neumat lé dua sahabat oleh Ali dan Fadl. Dua droe sahabat nyoe geuba Nabi keudeh u masjid. Lheueh Nabi neudong imum suboh, neubalek keu ucong para sahabat. Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe adalah uroe Isnain 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Hana treb lheueh nyan Nabi neupuwoe u rumoh. Lam watée duha troklah malaikat Izrail neuduek bak ulée Nabi. "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jeumput gata. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad? Meunyoe gata han tabi idin lôn han lôn teujeuet, wahai Muhammad." Geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, meunyoe memang nyoe peurintah Allah, teubuka lebar pintoe idin. Nyang membuat lôn seudeh, pakri umat lôn dikala lôn hana lé?" Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, umat nabi-nabi awai han jeuet tamong syeuruga, meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga." Maka bak watée nyan Nabi teuseunyum dan Izrail meminta izin untuk neucabut roh Nabi. Dari ujong aneuk aki geupeuék, geupeuék, geupeuék roh. Di kutika roh Nabi trok bak pusat Nabi, bak watée nyan Nabi neukheun bak Izrail, "Wahai Izrail, tapiôh siat sakét tuboh lôn. Tapiôh siat sakét tuboh lôn." Coba bayangkan, mak, Nabi Muhammad jaminan syurga, tapi Nabi mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana dengan kita yang ahli maksiat? Bagaimana dengan kita yang hidupnya bergelumuran dengan dosa? Mungkin leubeh sakét bak Rasulullah rasakan. Singkat cerita, Nabi wafeuet bak uroe Senin 12 Rabiul Awal. Umu Nabi 63 thon 4 uroe. Nabi geuseumiyueb kon uroe Senin. Wafeuet Senin, geuseumiyueb khilaf ulama. Na nyang peugah malam Rabu, na nyang peugah uroe Rabu. Pakon meuiseuk dua uroe? Nyang peurtama dawa ureuëng Meukah ngon ureuëng Madinah, nyang keudua adalah hana meusoe duek khalifah. Maka seuôt lam kawan, watée Nabi han ék geuteubiet jak jamaah suboh, geuamanah bak Bilal, geuyue dong imum bak Abu Bakar. Nyan kheueh isyarah bahwa dikala Nabi hana lé, nyang jeuet khalifah Saidina Abu Bakar. Umi, Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam bak tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue pandangan mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhé zameun nyoe. Lôn tanyong cit seuôt beuseureuntak, Islam nyang na bak geutanyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe ata Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe amanah yang Nabi titipkan kepada kita umat? Kalau kita menjawab benar, tugas geutanyoe nyang paleng rayeuk malam nyoe adalah menjaga Islam sama-sama. Leubeh rayeuk bak khauri maulud, tolong jaga Islam. Pakriban Teungku cara jaga Islam? Bil ilmi hayatul Islam. Hanya dengan beuet Islam akan bangkit. Wabil jahli mawatil Islam, dengan bodoh Islam akan mati, maknanya akan tenggelam. Aci seuôt, malam nyoe Islam maju atau mundur? Ha? Pane maju? Nyang kon maju. Nyang beutôi mun, ha. Ka, nyoe deungoe lôn peugah. Aceh sebelum tsunami ngon lheueh tsunami, parah uroe nyoe ngon jameun? Parah. Padum malam nyang ka u likot ada seleb-seleb arakatée dum bak TikTok. Yang membuka roomnya, bukan room saja dibuka, sampai baju-baju dibuka. Pane awak, awak Aceh. Meunyoe beureukat ipeudeuh takue, uroe nyoe kon takue, ata yub takue meucak-cak ipeudeuh. Nyan nyang na TikTok, na viral baroe uroe nyoe na deuh mantong. Neupiké timang Aceh. Nyan kafe-kafe nyang teuhah uroe-uroe malam, inong agam duek bak keudè kupi uroe nyoe. Alasan nongkrong sama-sama sahabat. Soe na tham? Lôn ulang lhèe goe. Maksiat yang terjadi sebelum tsunami di bumi Aceh kini terulang kembali. Ata nyan uroe nyoe ka meuulang lom. Sigohlom tsunami, rata panté, rata laôt, uroe Minggu lagèe lumo luwah blang, inong-inong agam meusapat bak binéh laôt. Ba musik-musik, joget-joget, goyang-goyang, hana soe tham. Sigoe geutham lé Allah, 26 Desember. Meureutoh ribèe jiwa meulayang woe bak Allah. Uroe nyoe ka mulai lah. Para kumpulan ibu-ibu, uroe Minggu panggang ayam, bawa sound, karaoke-karaoke pinggir-pinggir laut. Gak boleh larang-larang, itu hak asasi manusia. Macam pap asai aja tu. Maksud dah? Ai, sikrek bahasa lôn. Apabila maksiat di bumi Aceh dibiarkan, Aceh bahagian daripada Indonesia, tapi Aceh beda ngon Indonesia. Aceh negaranya para aulia, Aceh banyak para syuhada, aulia ada di Aceh. Jameun keu jameun Aceh ithèe, Teungku. Beulanda ineuk peuphak Aceh han item phak, ibeudôh Jeupang, iba mariam-mariam, bom-bom Jeupang iba, ineuk bom ureueng Aceh, geuteukeudi lé Allah, beureutoh bom Hiroshima, ijak lét ma Jeupang iwoe gampông. Terjadi konflik di Aceh yang berkepanjangan, bak adat hana damé lé. Aneuk-aneuk peujuangan lam gunong ka deuk-deuk droe, makanan na hana. Bak pisang, boh pisang, boh coklat keu makanan. Allah sayang keu aneuk Aceh, geubi tsunami lé Allah, damé Aceh. Covid-19. Sampai 2021 na Covid, baroesa ka 19 dok. Bak gob, sembahyang i meuseujid han jeuet di Aceh, walau jareueng-jareueng mantong jeuet, tanda Aceh mulia. Teuma geutanyoe sagai han tathèe droe teumulia. Bèk coba-coba jak buliek-buliek Aceh kiban galak. Beurangkasoe duek peumimpin Aceh, ateueh nama kon lagèe kodratnya irasa keudroe. Hana patéh neu, neupreh uroe teuk mandui gulong. Neu, hana patéh keuramat ko hana neu keudroe. Nyang keujeuet tamohon, wahai peumimpin Aceh, wahai wali kota, wahai gubernur, wahai bupati, tolong syariatkan Aceh. Jangan kau biarkan Aceh lam maksiat, jangan kau biarkan generasi tanpa ilmu, jangan kau biarkan tempat-tempat maksiat berkembang di bumi Aceh. Ingat, Allah sayang kepada masyarakat Aceh, bèk sampai tsunami terulang lom. Nyoe na reukaman, Pak. Jameun paih uroe nyoe hampa. Nyan pulai peuék bak TikTok, ipeuék embong geuh. Ha, jameun. Ilong lôn kalon bak TikTok, ipeuék video nyoe lé awak nyoe kan. Ipeugah semoga Teungku Syukur sehat, ini itu, ini itu. Na dua droe, nyan model pendakwah. Ha, ék meuta-deungoe pih. Jih ék deungoe, ma jih sampai habéh deungoe dakwah kèe. Kampung mi beuka. Lôn peugah ilong meunoe Islam ka mundur. Lheueh lôn baca hadis nyan ngon kon neubantah tu. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam kecuali tinggal nama, tidak ada lagi Quran kecuali yang ada hanya bentuknya Quran. Peue makna? Islam geutanyoe mandum ber-KTP Islam, tapi sedikit kita yang paham Islam, beutôi atau kon? Al-Quran hanya tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran, beutôi atau kon? Ci deungoe lam puasa ureuëng beuet. Ureuëng deuh. Meunyoe na lheueh traweh geuh ureuëng beuet. Lheueh nyan ka meusoe ju. Lheueh traweh kok lagak. Wadduha wal laili idza saja. Geuh deh. Itamong poh 2 malam, poh 3 malam na deuh puléh. Afala ta'qilun. Na nyang meurunoe kari jameun meunguom-nguom. In bak awai ngon dun bak ujong teudepu, bak teungoh meuteudepu tam sikrek. Tumum bukemum lagèe ureueng tran ék beuet. Ka teujadi atau gohlom? Hai, meulasah barô. Neuciptakan kepemudaan di meunasah. Bèk meunasah barô nyang azan ureueng tuha. Teuta ureueng azan meunasah peureté-peureté ka jeuet keu almarhum, maka geubeudôh keulayi. Geujak meugreb geuthok-thok mim. Batuk bak mim lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya. Teuga dan suboh kon jaga tamah teungeut tu. As-salatu khairum minan naum. Ék maju agama cupo. Umi ék maju agama. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk muda. Aneuk muda beu lagèe u muda ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beu lagèe u groh ie beucung asoe payah beuh. Aneuk muda jadi muadzin, ci cuba aneuk muda azan, masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Leuho aneuk muda azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng gampông seumangat geujak. Lam taraweh aneuk muda dan imum hana teurasa 20 rakaat, beutôi. Saf lurus dan rapat. Anak muda suaranya tinggi dan besar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su, imum raya su na konek. Meunyoe imum, imum keuneuk bah Soeharto. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bak ujong, waladdallin. Makmum, amin. Imum tuha, bila adoe aduen, as-salatu tarawih rahimakumullah. Subhanal malikil. Malam 21, sidroe keu dua likot, dua sa ureueng. Hai dua likot sa imum dua sa. Lheueh taraweh ideh bak kamoe aneuk muda peugah pengumuman untuk ba kueh seupôt singoh glah pengumuman. Pengumuman. Seupôt singoh. Kinang ba teumon ie buka puasa nyang pertama bak Nur Jannah M Jalil. Nyang keudua bak Aminah Muhammad Nur. Tapi meunyoe ureuëng peugah pengumuman umu geuh ka 80. Pengumuman. Seupôt singoh keunong ba kueh bak si Insah Aminah. Nyang keudua bak si Hendon Rusuli. Kueh-kueh lam blang tajruk ambai. Keumpat, Umi, na pengen Islam beujaya keumbali, na pengen Islam beumaju keumbali, wahai Bapak Geuchik, Pak Imam, tokoh-tokoh, tolong neupeugét kanun gampông nyang meunyangkot deungon beuet. Saran lôn, lhée boh tipe beuna beuet. Ureuëng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, remaja SMP, SMA beuna beuet. Abang, tanggong jaweueb tanyoe lakoe rayeuk that-that. Lheueh tameukawen dua boh nafkah wajéb, nafkah lahé, nafkah batén. Nafkah lahé puwoe eungkot breueh sira, nafkah batén geubagi dua, hubungan suami istri dan ajari agama. Hubungan suami istri nyang wajéb seulama akad nikah cuma satu kali. Lheueh nyan sunat. Sedangkan peurunoe peurumoh agama, peurunoe aneuk agama ini berkekalan sampai mati. Coba bayangkan dubna ileumé lakoe peurunoe peurumoh. Apakah peurumoh tanyoe ka sah seumayang? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi manoe junub? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi ibeusuci eungkot? Apakah peurumoh tanyoe ka beutôi ikada seumayang nyang tinggai? Apakah peurumoh tanyoe watée habéh halangan, itu'oh tanda antara batasan watée seumayang watée habéh halangan? Hai tu'oh wajéb lakoe peurunoe. Aci neubayangkan droeneuh abu nyang ka neumeukawen, padum goe na neupeubeuet peurumoh neuh? Padum goe neupeurunoe peurumoh, hai peurumoh lôn, tanyoe tamumat iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, jelaskan apa Ahlussunnah, apa wal Jamaah. Tabeuet lhée boh ileumé tauhid, fikah, tasawuf. Tapeurunoe peurumoh iktikeuet 20. Tapeurunoe sifeuet nyang wajéb bak Allah 20, mustahil 20, jaiz saboh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, jaiz saboh. Na pernah tapeurunoe? Ci bayangkan sahabat dua. Meunyoe hana pernah tapeurunoe, tunggu neraka tempat kita. Nyang keu jeuet peugét beuet. Majelis taklim paleng rayeuk pahala teungku. Ék beuet. Hana pat bandeng pahala ék beuet. Deungoe lôn peugah. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat. Ék, meutraweh payah lom teungku imum. Tapi deungon neuék beuet, walau hana neuba kitab, walau hana neuteumanyong bak gurée, walau hana neutuléh nyang gurée peugah, na walau saboh treuk, walau teungeut. Gurée tanyoe geuseumeubeuet, jamaah seumeuplah. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula ini itu bab taharah. Jamaah likot mulai laju. Pajan jaga, "Sallallahu Rabbuna." Ya Allah, kawawa. Ék beuet, ureuëng teungeut, ureuëng teubleuet saban pahala. Gurée, meunyoe jamaah teungeut bék kheun-kheun sapeue.